Дзӕуджыхъӕуы ацыд хӕдахуыр футболистты хсӕн ӕппӕтуӕрӕсеон фестивалы регионалон къӕпхӕн. Проект ӕххӕст кӕнынц парти Иугонд Уӕрӕсейы уӕнгтӕ. Мадзалы сӕйраг хӕс – ӕрыгон фӕлтӕр ӕнӕниз цардыуаджы фӕткыл фӕцалх кӕнын. Ежегодно в рамках федерального проекта партии «Единая Россия. Детский спорт» мы проводим фестиваль детского дворового футбола. Сегодня у нас проходит заключительный этап. В рамках фестиваля у нас приняло участие порядка 350 молодых ребят в возрасте от 12 до 14 лет, и они были представителями всех районов нашей республики. Сегодня в заключительном этапе в финале встретились две команды, которые представляют город Владикавказ. Кӕронбӕттӕн хъазты фӕуӕлахиз Алания Владикавказ командӕ. Чемпионаты архайджыты схорзӕх кодтой майдантӕ, кубоктӕ ӕмӕ зӕрдылдарӕн лӕвӕрттӕй. Фестивалы кӕронбӕттӕн къӕпхӕн ацӕудзӕн Мӕскуыйы. Бацархайдзысты дзы бӕстӕйы регионты хуыздӕр минӕвӕрттӕ. В финале играли против Суперстара, через трудную борьбу выиграли их. В следующем году тоже будем заявляться на этот турнир.